Ga baw hku na gaw, tinang a shara hpe hkum malap ngu ai ga baw hte n-gun jaw mayu ai. Dai gaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta yu shaloi, kalang marang, dai ni anhte gaw tinang a shara hpe malap kau chye ai. Tinang hpe Karai Kasang shagrau da ai, tinang hpe Karai Kasang masat da ai shara, Karai Kasang anhte hpe tawn da ai shara hpe malap na matu grai ahkyak ai. Yang dai ni anhte Hkristan shingwang kata kaw yu shaloi, ngai kaw na hkawt kalang marang hta, Karai Kasang anhte hpe tawn da ai shara, Karai Kasang anhte hpe san da ai shara hpe anhte kalang marang malap mali rai nna, asak hkrung ai ahkying aten ni law law nga lai wa na sai. Galati laika daw kaba 3 kaji 26 hpe hti na, kaning rai nme law, Hkristu Yesu hta e kamsham nga myit dai majaw, nanhte nlang hte gaw Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga myit dai. Ndai gaw Karai Kasang anhte hpe e tawn da ai shara rai sai. Nang gaw kaning nga tsun ai i ngang, Hkristu Yesu hta e kamsham nga myit dai majaw, nanhte nlang hte gaw Karai Kasang a kashu kasha rai nga myit dai. Anhte yawng hkra hte hpe Karai Kasang gaw Yesu Hkristu a marang hta, dai ni Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la madu nna hkap la kamsham ai a marang hta e, anhte hpe Karai Kasang a kasha ngu ai shara hta Karai Kasang anhte hpe bai tawn da sai re. Lai wa sai aten, Satan a hkalem hkalau ai kata hta hkrat sum mat ai shaloi, anhte gaw Karai Kasang a kasha ngu ai, Karai Kasang a masha ngu ai jahpan kaw na, Satan a kasha ngu ai ta de du mat ai. Rai timung, Yesu Hkristu a marang hta, dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw shi a kasha ngu na bai shaga la sai, bai masat la sai, bai shangai la sai, bai shangai la sai. Zawn gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam, anhte hpe Karai Kasang tawn da shara gaw, shi a kasha shara hta re, shi a kasha shara hta. Zawn gaw, dai ni anhte gara hku asak hkrung nga ai. Dai ni anhte hpe Karai Kasang mungkan ga kaw tawn da ai gaw, mungkan ga hta Karai Kasang a hpung shingkang hpe shatan sharawng na matu re. Rai timung, ya ahkying aten hta gara hku byin taw i ngang, dai mungkan lam ni mahtang wa, dai ni anhte a asak hkrun lam hta nhtoi tai taw, sakse tai taw i, anhte mahtang she mungkan a arawn alai ni hpe hkan yu na baw rai, hkan asak hkrung taw nga. Mungkan masha ni gaw mungkan lam ni, mungkan hta nga ai ni mahtang, dai ni Karai Kasang a kasha rai sai, anhte hpe yu na, shanhte na asak hkrun lam, Karai Kasang hpe mu wa na matu rai timung, dai ni anhte mahtang she mungkan hta nga ai ni hpe hkan yu na baw rai, dai kaw na akyang hpe anhte la taw ai. Mungkan masha ni mahtang anhte Karai Kasang a kasha re ai ni a, Karai a arawn alai ni hpe anhte kaw na baw rai, mu wa na matu, chye wa na matu, anhte kaw na sharin la lu na matu re. Rai timung, baw rai, dai ni anhte gaw dai hku n byin taw ai. Dai ni anhte mung, mungkan ga kaw nga ai, mungkan ga kaw asak hkrung taw re yang she, mungkan masha ni hte kanawn, Karai Kasang hpe n chye ni hte kanawn na baw rai, anhte mung dai zawn zawn sha bai baw rai, hkan nang, hkan rai nang wa, hkan rai nang wa. Chyum laika daw langai mi hta kaning nga bai tsun ai ta yang, Korinhtu laika 1, daw kaba 15 kaji 48 hpe shawng hti mayu ai. Dinghta masha rai nga ai hte maren, dinghta ga de seng ai ni mung rai nga ma ai. Sumsing lamu na masha rai nga ai hte maren, sumsing lamu hte seng ai ni mung rai nga ma ai. Daw kaji 49 hta gaw ning bai nga ai. Dinghta ga a gawng shingyan hpe anhte gun la ai hte maren, sumsing lamu a gawng shingyan hpe mung anhte gun ra nga ga ai, gun ra ga ai. Zawn gaw, dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw, Karai Kasang a kasha, shi a kasha, sumsing kasha, hkawhkam kasha hku na, dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw, dai shara hta anhte hpe shagrau la sai. Anhte na shara gaw mungkan ga kaw nga taw timung, anhte a shara gaw sumsing shara re. Dai hpe galoi mung anhte dum chye ra ga ai. Dai gaw sumsing shara na ni gaw, sumsing kasha ni gaw, hpa baw, gara hku asak hkrung na, Karai Kasang tsun da ngut sai mungga hta, sumsing a arawn alai, sumsing a arawn alai. Sumsing a arawn alai ngu yang, kaga laklak lai lai tam hkawm na matu n ra, mungga hta tsun da ngut chyalu re, gara hku asak hkrung ra na. Dai mungga hta anhte tatut hkan nang hkan sa asak hkrung na matu gaw, Karai Kasang ra sharawng ai lam rai nga ai, sumsing a arawn alai rai nga ai, ngu hpe e, dai ni, tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, Chyum laika hta mung anhte hpe tsun da ngut chyalu re. Nanhte lu ting sha timung, hpa galaw timung, nga manga hte hta Karai Kasang a hpung shingkang hpe tam let galaw nga mu. Nga manga hte hta e, Karai Kasang a hpung shingkang hpe tam let galaw nga mu. Dai gaw, dai ni Karai Kasang a kasha ni a asak hkrun lam hta, hkawm sa ra na, lam langai mi mung rai nga ai, anhte hkan nang hkan sa ra ai lam langai mi mung rai nga ai, ngu hpe dai ni n-gun jaw mayu ai. Dai gaw, Yesu Hkristu nan mung shi asak hkrung ai mungkan ga hta asak hkrung ai ahkying ten hta, shi nan mung anhte hpe sakse madun wa. Yesu Hkristu mungkan ga hta asak hkrung ai ahkying ten hta, kadai ni hte asak hkrung ai i nga nge, dai mungkan kaw nga ai mungkan masha ni rau sha shi asak hkrung ai re, kanawn ai re. Rai timung, Yesu gaw dai mungkan hta asak hkrung nna e, mungkan masha ni zawn zawn n rai mat ai. Mungkan masha ni zawn zawn rai na, mungkan lam hta n hkan nang mat ai, n hkan nang mat ai. Shi asak hkrung nga ai ahkying aten hta pyi naw gaw, shi a baw rai, shi hpang ga hte law law hpe a baw rai, lu gang la ai hku rai nga. Karai a mungga lam hta shi a baw rai, masha law law hpe lu gang la ai, lu gang la ai. Dai majaw masha ni gaw Karai Kasang hpe n chye ni gaw, shi hpe yu, Yesu hpe yu na she, amyu myu ngu na she a baw rai, shamying bu si wa rai nga, ga ndai wa kaning re wa re ni, a baw rai, laklai taw nga, laklai taw nga. Dai majaw nkau gaw amyu myu nga shi hpe tsun ai. Nkau gaw ndai wa myihtoi re. Nkau gaw ndai wa gaw, masha hte n bung ai, ndai wa kaning re ai masha re ai gaw, amyu myu na shi hpe tsun ai. Amyu myu na shi hpe. Hpa majaw i ngang, shanhte hte rau n bung taw le, laklai taw nga. Asak hkrung ai lam ni mung laklai taw nga. Shi mungkan ga kaw naw asak hkrung nga ai ahkying ten hta, Karai a hpung shingkang law law hpe shi shadan jahkung lu wa sai. Dai ni ndai hkying ten du hkra rai nga. Dai majaw, dai ni anhte hpe mung, Yesu Hkristu gaw dai zawn asak hkrung shangun mayu. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrung lam hta, Karai Kasang anhte hpe tawn da shara, anhte hpe galaw shangun ai bungli ni, dai ni anhte n ngut kre taw nga ai. Dai gaw, nambat langai dai ni anhte Karai Kasang anhte hpe tawn da shara hpe, anhte galoi mung dum ra ai, chye ra. Anhte hpe tawn da shara hpe galoi n mai malap ai. Anhte hpe Karai Kasang tawn da shara hpe anhte malap kau jang, Karai Kasang anhte hpe hpa baw shangun da ngu hpe mung anhte ni a baw rai, n dum mat na ra. Karai Kasang anhte hpe hpa baw galaw shangun ai ngu hpe mung anhte ni a baw rai, n dum mat ai, n dum mat ai. Dai majaw, anhte ni Karai Kasang anhte hpe tawn da shara hpe galoi mung n malap ai sha a dum nga let, nambat lakawng hku na gaw Karai Kasang anhte hpe shangun ai bungli hpa baw re ai ngu hpe mung anhte galoi mung dum nga ga. Nambat masum hta gaw, dai Karai Kasang anhte hpe shangun da ai bungli hpe shara n yit ai sha kangka ai hte anhte gun hpai ga, ngu na n-gun jaw mayu. Dai ni anhte hpe mung Karai Kasang gaw mungkan masha hku n tawn da, sumsing kasha, Karai a kasha hku anhte hpe tawn da rai timung, a baw rai, anhte gaw, che, anhte gaw shinggyim masha re ai mi gaw i, mungkan masha hku na sha baw rai, yin la na, dai zawn zawn sha anhte baw rai asak hkrung mat ai. Dai majaw, n kam n sham ai ni tsun wa ga gaw, dai kaw na pru wa ai majaw rai na re, ngu yin la. A, nanhte Karai Kasang hte anhte Karai Kasang myit maren sha re ai gaw, na e, n kam n sham ai ni tsun pru wa ga. Dai majaw, anhte ni nan nan dan re taw majaw rai na re, ngu na myit lu ai hku rai nga. Anhte ni na, anhte wa shanhte zawn zawn rai taw majaw la, hkrak gaw shanhte wa anhte zawn zawn rai wa ra gaw rai nga i? Ating anhte mahtang wa shanhte zawn zawn rai mat ai majaw la. Mi sha tsun ai, kasa ni na prat hta mung, kasa ni na prat hta yu shaloi, htaw, Karai Kasang hpe, Yesu hpe n chye ai ni mahtang kasa ni zawn zawn rai wa rai nga i? Dai majaw, dai mungga dai ni du hkra anhte kaw du hkra hkam la lu wa dai majaw rai nga. Anhte a marang hta, dai ni anhte nga ai mungdan gaw, Karai Kasang hpe nawku ai mungdan tai wa na matu Karai Kasang ra sharawng nga ai. Anhte a marang hta anhte nga ai lawk, mare, buga, mahkra Karai Kasang hpe nawku ai shara, Karai Kasang hpe chye ai ni nga ai shara byin wa shangun mayu ai. Yesu Hkristu hte rau asak hkrung ai masha law law mungkan ting hpe byin shangun mayu Karai Kasang a yaw shada lam re. Dai majaw dai ni anhte hpe tawn da ai shara hta, anhte hpe Karai Kasang shatsam da bungli hpe galaw ga. Dai majaw dai ni anhte langai hprai, anhte hpe Karai Kasang tawn da shara hpe anhte galoi mung n malap ai sha, n hprai ai sha, sadi dung kangka ai hte, dai Karai Kasang tawn da shara hta nga let Karai Kasang a bungli hpe anhte galoi mung ahkying aten lata sha galaw gun hpai nga ga, ngu na mungga hte n ram mi yawng hkra hpe n-gun jaw ai. Mungga hkam la sai yawng a ntsa hta Karai Kasang grau nna jahpaw jahprang let shaman ya nga u ga.